Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillah ajmain. Amma ba'du. Pado malam kini, kito ka manarangkan tantang apo yang tujuan rumah gadang di Minangkabau, dan apo sajo yang takanduang di dalam rumah gadang tersebut. Untuak jalehnya, mari kito tarangan dari awal sampai akhir. Yaitu nan partamo, tiang. Tiang rumah gadang ko ado 20. Nah, itu tambah ka muko duo jo barando. Jadi, ado kiro-kiro 22. Poncaknyo limo. Duo di ujuang, duo di pangka, di tangah, yaitu di poncak barando, yaitu rumah janjang. Janjangnyo limo. Anak janjangnyo limo. Banyak kok limo, ado hikmah yang terkandung di dalam itu. Kemudian jendela, kalaman itu. Dan kemudian iko sket tampek duduak. Karano di arsitek mambuek rumah gadang diatur jo tampek-tampek duduak, sia urang nan ka mauni di tampek-tampek duduak masiang-masiang. Di tiang nan 20, ko ado gambarnyo siko. Ko 20, ya. Ko. Di limo kali ampek, 20 tiangnyo. Iko salirik bandua tapi namonyo ko. Ko ado tonggak ampek. Iko yang tapi balakang. Iko kamar. Tigo. Iko kamar, tapi jalan ka dapua. Iko tampek duduak. Iko sitindiah. Sitindiah. Iko namonyo sitindiah. Di itu, ado tujuan dan maksud dari sagalo nan ado di dalam ko, yang diciptakan oleh pencipta rumah gadang alam Minangkabau. Nan partamo, tonggaknyo 20. Tonggak ko diagiah basandi jo batu minyak. Bulek arah ka ateh, picak arah ka bawah. Nan ko nyo picak, nak jan bajalan nyo dari tanah. Nan ko nyo bulek, nak jan takanduang aia di kaki tonggak. Ko tujuan dari maksud itu. Rumah gadang ko ditagakan tiang kasaluruahannyo dulu. Dilakekan paran. Alah rato lakek paran, lakek paran tangah, lakek paran tapi, lakek paran di ujuang. Lakek aban. Lakek pakayu jo palanca jo paminggang. Namonyo palanca jo paminggang ko patua ko. Siko. Ko bah, jadi basalam buek ya. Palanca, nan dikatokan palanca, ko nan manuruik mamanjang. Nan dikatokan paminggang, manuruik mangarek. Di ateh paminggang ko ado namonyo sigitan. Sigitan untuak pamacikan jariau. Itu maksud ado sadolah di dalam aponyo. Itu kok ado yang jadi buah pantun, ado yang jadi buah lagu urang, ado yang jadi filsafat ya. Tu. Ko galuang iko ko namonyo kalawa ko. Kalawa. Fungsinyo iko ko untuak di dalam, di dindiang kandang ko diagiah basasak jo kulik batuang, jo batuang ya. Di ko kalawa ko galuang partamo sakali nak manih dipandang mato kan. Nan kaduo pambagiannyo tu marata gitu. Antaro dari tiang ka tiang ya. Poncaknyo ko, namo poncaknyo Rabuang Sakocua. Nah, nan data ko, antaro ujuang jo pangka ko data. Iyo, ko data. Ha, ko dak, kan data. Iko ko kamarinyo malereng. Malereng. Ya. Nan dari siko ka ateh mandaki. Jadi kito mulai dari ateh dulu ya. Ya. Nan takanduang di dalam nan ampek ko, ado maleriang, ado mandata, ado mandaki, ado manurun. Itu yang takanduang di dalamnyo adolah kato nan ampek. Kato mandata itu kato samo gadang. Kato maleriang antaro anak jo minantu, antaro tunganai jo sumando. Itu kato maleriang. Kato manurun dari bapak ka anak, dari kakak ka adiak, dari mamak ka kamanakan. Itu kato manurun. Kato mandaki anak ka mande, anak ka bapak, kamanakan ka mamak, adiak ka kakak, itu kato mandaki. Ha. Jadi yang disabuik kato mandata itu kato samo gadang. Kato samo gadang. Anu kecek kato samo gadang, bakucikak, bakucindan, bagarah, itu kato samo gadang. Ha? Kalau nan dikato, kalau bagarah, kalau nan dikato samo gadang ko, nan dikato mandaki ko, anak ka mande, indak buliah bakato lancang doh. Karano sasuai jo katarangan agamo. Agamo tu jan mangecek, ka mangecek kareh jo induak lah bakato ces, dak buliah lah. Hes, lah macam tu, sajo ka induak dak buliah lah. Ha, itu, jadi di dalam Minangkabau, itu dinamonyo kato mandaki. Nan dikato kato manurun, itu dari bapak ka anak, mande ka anak tu bebasnyo mangecek, tapi ateh namo kebenaran. Buliah anak manantang, ya, tapi dangan abih-abih kato mande lu. Jaleh-jaleh lu, dangan abih-abih lu. Beko di masalahnyo. Kalau nan itu kato ande itu dah mengakui kebenarannyo. Tapi nan ciek ko dak bana ko nde ah. Ha. Memang kami tantang, dak salalu se kami, cuma kami bukan malawan, cuma menentang perkataan nan kalua dari mande. Karano iko manyalahi daripado aturan agamo. Itu buliahnyo. Itu. Itu nan kato mandaki. Itu nan takanduang di atok rumah gadang tu. Jadi, nan dikato kato maleriang. Antaro anak, antaro mintuo jo minantu. Kalau ado kaparaluan mintuo, kecek ka anak awak lu. Dak lansuang tu ka minantu lo, tu dak maleriang lo, dak. Jadi awak harus mangecek ka anak lu. Eh, Piak, tolong kecek ka suami kau sek, atau ka si anu. Kok lai buliah ah, kok lai namuah nyo ah. Suruahlah nyo baladang di sinan tu, gurun awak pereh sinan. Kok alah nan ka namuah ditanan di sinan. Beko baru bininyo mangecek ka inyo. Kecek mamak jo sapakek jo mande, gurun di sinan tu nyo suruah paladangi di kito. Alai ka mungkin agak ah. Lai kecek lah mando tadi tu. Nyo kecek lo ka mamak baliak. Nyo dak lo langsuang nyo kecek ka bini, kecek lah ka mamak kau tu. Lai taragak dek den nah, iyo den nak baladang lo mah, iyo kini apo. Beko nyo kecek ka mamak. Dek mamak tadi nyo jawek, pabilo ko lah nyo ka mulai ka sawah kok ka ladang. Itu ditolong basamo-samo di ari partamo tu. Oh, dak latak tu pangkui tu. Dak balatak tu pangkui di pangka janjang lah. Ha, itu karajo tugas apo tadi? Itu nan dikato kato maleriang. Kato maleriang, nah. Itu kato maleriang. Sudah itu ado lo satu kasalahan manantu nan dak taragak dek awaknyo. Harus mantuo tadi tu mangecek ka bini, tapi sacaro aluih. Oh, kaba si anu tu betu-betu nampak dek urang. Tapi antah iyo antah indak, ande mandanga dari urang lah nyo ah. Tapi cubo tolong kecek ka laki kau tek. Kok iyo ko malu awak basamo. Kan aluih lapeh tu. Kok kecek ka laki kau tek tu dak bataratik namo, dak itu dak buliah dah. Tu dak kato maleriang namo tu dah. Dak buliah lo langsuang ka minantu. Dak buliah, tu nan dikato kato maleriang. Baitu lo manantu. Kok ado lo salah jangga mantuonyo. Eh, tolong kecekkan dek kau sek. Nyo sabuk dek urang, dio lah tuo. Jadi nyo sabuk dek urang, angek je talingo awak dek nyo. Itu baitu parangai dio kecek bakuko sagalo macam. Tolong kecekkan dek. Itu nan dikatokan kato maleriang. Ha, kato manurun. Tu tadi, mamak ka kamanakan. "Eh, Yuang, mari ang. Ha, ang lah kadang nampak dek ang. Kini dak baitu dang lo, ang turuik aluran dek lai. Ha. Ang turuik, ang jajaki langkah den lai. Ha, sia nan ka manungkek bisuak? Ko dak ang. Ha, kan baitu. Ha, iyo, Mak. Ha, tu kato laki, sopan manjawek, iyo, Mak. Kini kan lah lain doh. Pa, Mak, baju amak se manggadai sadoalah, tapi den ndak diagiah doh. Ha, itulah kato kamanakan tu doh. Baru itu, karano nan ko pusako kan. Pusako ko pasti dari nan di ateh ka bawah. Pasti urang dari nenek lu, baru ka mandeh, dari mandeh baru ka mamak, dari mamak baru ka kamanakan. Jadi dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan. Kan tu ado pisapat tu. Ha. Jadi, dak buliah apo lah. Jadi, kalau kamanakan manuntuik mamak model tu, tu dak ado haknyo lah. Inyo tu ka manarimo pusako dari mamak ah. Kini kalau banyak nan malangga model tu. Wah, sia raso dek, Mak. Oh, lah barajo amak sadoalah ngah. Ah, bako kok babanyo ko lah diambek lo, keniak diambek, kini lai kok ado amak den manggadai ko, jan di apo pun. Kok mandalani ko sagalo macam. Ah, jadi itulah kunci tadi. Jadi, itu yang kato-kato manurun dak. Kato mandaki lai. Kamanakan ko, mamak ko kan ditinggian sarantiang. Diduluan salangkah. Ah, jadi kalau inyo salah, mako ko buliah manegur. Kan itu yang dilambangkan di waktu main awak nan lalu, pakaian niniak mamak tu, pakai inyo selendang tanah liek tu, itu tujuannyo kan untuak pangganjua dari balakang. Kalau seandainyo talonjok ka nan salah. Kiro mamak tu datang ka balakang, Mak. Ah, takana den kaba-kabanyo sawah itu tu indak di kito lai doh, Mak. Indak lah tagadai ko samacam dek mamak dulu. Jadi kini mungkin ka dibadak, ka dibunuah bana se ka lai. Badak jo ka tajapuik dek awak lah. Dijua. Oh, baitu yo, Mak. Ha, tu yo dak baa dulu, Mak. Di baa tu etuang amak tu. Ha, kan itu lah, baiknyo kok lambok sore ateh ko, Mak, tu mungkin barayie sore wah. Ha. Itu wak mangecek ka mamak ko, kok lai barayie sore ateh ko, Mak, mungkin lambok sore bawah yo, Mak. Itu caro menegur mamak tu. Ah, itu baru maagiah raso baru. Oh, dak bisa lah gitu, yang aden ado guno kini ko macam lah. Tu ah, Mak. Ai, den rumah anak den kan tabangkalai dang kini deh. Jadi, nan iko ko pusako, Mak, atau ko pancarian? Ko pusako tinggi kito, mah. Ah, kok pusako tinggi kito, Mak, hasilnyo nan buliah Mak bawa ka rumah amaknyo. Tapi kok ka bajua tanah tu, kok Mak bawa ka rumah anaknyo, yo dak lo suko kami deh. Di ma latak kaluak paku asam balimbiang. Ah. Cak itu tu kan. Ah, jadi itu lo nan dikato-kato mandaki tadi, ya. Jadi, jo caro. Buliah manegur. Ah, Mak, sakana ado den amak pai ka sinan dari itu, ya. Bacatu-catu kajadian di sinan, amak ni kabanyo batangka jo urang, sahinggo tasabuik nan bukan bagai. Disabuik dek urang amak sasorang niniak mamak, tadanga dakek itu malu juo awak dek urang lah, Mak. Disabuik dek urang di dalam apo, kadang-kadang raso balo lah, raso parasaan kami mandanga. Kan rancak tu, pastinyo tarimo dek mamak. Kok amak pai baralek kini batanggo heboh-heboh, nak mambuek malu tu amak, itu dak kato mandaki namo tu. Tu kato manurun namo lah. Gadang lo tunggua, bada dari batang lah. Nak gadang lo batang dari tunggua, dak mungkin kan. Nak tinggi pucuak, apo, daun dari pucuak tu dak ado tampek tu. Ha, jadi itulah. Itu fungsi ya. Tu nan atok nan takanduang di sinan tadi baru tu. Sudah itu ko poncak ko ah. Poncak, poncak ado ya? Ko poncak ko babuek dari palauran dandang. Dandang nan panjang dulu, tampek jo itu balayia niniak kito dari Banuruhun dulu manuju biduak baso urang kini. Alah, dak lo biduak lah. Sampan ya lah, lah gadang dari biduak nah. Tapi nyo mangaluang, alai manangak mancaliak apo batangga. Urang Roniah pai, ya, pai mangungsi kan nampak biduak bacatu-catu kaluak mah. Ah, itu nah, jadi itu kaluak itulah nan ditiru dek Cati Bilang Pandai dulu untuk mambuek rumah gadang. Ah, kan itu. Jadi, tujuannyo mama itu untuak supayo angin dak kuek manumpu, karano nyo ka manantang angin, Suyuak lah. Oh, tu kok ganti buek ico kapa. Ha, itu kok buek ico kapa. Iko ka panantang angin. Ha. Indak ado apo jo. Tu sudah itu, iko ko diagiah balenggek ya. Ya. Ko ah. Iko tandonyo nan gadang ka pandukuang nan ketek. Jadi itu kok lenggek kateh ko keteknyo. Ha, jadi agiah jo baponcak samo ya dak. Tapi nan gadang tu pandukuang nan ketek. Itu yang takanduang dari makna atok nan balenggek tu. Ha, nan iko ko, ko poncak barando. Poncak barando ko maarah ka halaman. Ka matoari tabik, ya. Ka halaman. Ya. Kok ka matoari tabik, kok ka matoari mati lah rumah gadangnyo ado urang. Ya. Tapi nyo maarah ka halaman. Ya. Kalau urang naiak dari janjang, tantu mambalakang ka halaman. Nan kok naiak di rumah. Kan baitu. Kalau urang ka turun, mancaliak ka halaman. A tujuan nan dikecek di tu. Satiok awak ka malangkah ka di karajoan, kito pandang dulu sudah, ah. Diukua lu mangko dikarek, dikacak mangko disandang, ha, disusun mangko dikabek. Itulah kiro-kiro isi, ah. Makonyo, nan pintu iko ko satantang jo pintu balakang. Ha, ko contohnyo ko. Ko pintu muko ko, iko pintu biliak tangah, nan untuak ko, ko pintu ka dapua. Ya. Ha, ko satantang lah. Ha, tujuannyo, satiok urang mamak naiak ka rumah tu, mulai dari siko lu, dari balakang lu, dari siko lu. Kan, ya, kamari belok ah. Taruih kamari, ko dapua siko ko. Jadi dari balakang, dari muko dapua ko, jalan baliak. Ah, nan sanjato mamak lalu sinan. Batuak. Nak tahu basok, ah, nak tahu ado sanak. Eh, tu mamak ko tibo nah. Pantang lapiak rumah lah. Aku lah kaba dah. Baru lalu ka muko. Baru naiak. Oh, dak buliah langsuang lalu di muko lah. Dak buliah langsuang tu doh. Kadang-kadang manantu antah tabaa di rumah. Kadang-kadang inyo antah sudah mamakai nuka pakaian awak langsuang naiak. Makonyo batuak di bawah tu. Ah, baitu bana aturannyo dulu. Ka naiak ka rumah gadang. Sudah tu, ah, tujuannyo mangaliliang lalu ko, ado ko sasak nan tangga, dindiang nan rareh. Itu karano tangguang jawab tu nganai. Tangguang jawab tu nganai. Ha, tangguang jawab tu nganai. Ha, iyo, dicaliak tu. Ka balakang, ka ilia, ka mudiak. Ado ko nan rarak, sabab karano iko ko rumah gadang ko bukan lambang sumando, lambang tu nganai. Ha, baru naiak dak. Ha. Beko dek kakak atau dek adiak, dianta lo aia ka muko. Tapi dak jo galeh doh. Ha, labu jagiak. Ha, tu, japuik, japuik tu ado labu jagiak, ambiak tu. Ha, tu lah. Ha, jo labu jagiak tu diadoan aia, diagiahan ka muko aia jo labu jagiak. Oh, dak jo galeh zaman dulu tu, kan? Dak jo galeh, dak jo tekong, dak ado lah. Ado dulu urang minum jo timpuruang ke, jo sayak ah. Tapi dak nan untuak mamak naiak tu, atau duduak tunganai naiak ka rumah nan gaek tu, jo labu jagiak diagiah aia. Supayo baalun tu. Ah, beko lah, caliak, ah, kan tu ah. Ko labu jagiak, yo, ko labu jagiak namo ko ah. Ko labu jagiak ko dak. Nah, jadi kalau jo labu jagiak ko minum dakek itu tu dak ka bisa lah, aia dah. Urang pi dak ado bapipek ba dulu dah. Ah, jadi baceko minum aia. Supayo nampak atok nan tirih. Oh, gitu. Atau lah tiang lah, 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 lareh. Iyo. Ari iko minum. Ah, nak sambil bapikia. Sambil bapikia, ya, oi, rupo atok tirih, ah. Ah, ko lah patuik disisik, ah. Ko lah patuik dipelok, ah. Ah, itulah guno, ah. Ah, iko bacak tu dulu. Ka tunganai iko bukan ka niniak mamak lah, ka. Ka tunganai rumah, ha, bacuang naiak ka manggiak ang lu, ah. Ya. Ha, dia tibo adiak ang, ha. Minum lalu, kak. Ha, tu sudah minum, ko aia. Ha, dari ma kakak balah sudahnyo minum ko ditanyo, dari ma kakak tadi ka. Ah, tujuan apo tagageh na kak tibo. Kan itu. Ha, baru dicarito, ko ado lo mukasuik tunganai ka tadi. Tapi lah takah itu, disuruahnyo pikia lo minum ni, ah, ni lantang, kato urang nak nampak atok nan tirih. Ah, situ peranan tu nganai di rumah urang, gaek. Itu apo tu tabuek dari apo tu, gaek? Iko. Iko kundua ko mah. Ah, tu labu, kok namo-namo labu jagik ko kan gantiang mari ya ka. Ha. Itu kok namo labu jagik ko mah. Ko, ko kan gantiang ko, ko. Ha, jadi itu. Jadi, ko kan kosong dalam pambawa aia tu. Ha, ni batalantang, ha, bacako minum. Itu tujuan lah. Mangkonyo lalu kan, ko anak janjang ko limo. Dietong ganjia dibilang ganok. Ha, tu etong apa? Mangkonyo bilang ganok. Iko ado di bawah batu tapakan namo. Ha, ko batu tapakan iko. Ko. Oh, iya. Ha, ado batu laweh nyo latak dalam iko ciek dak. Tu batu tapakan namo. Tujuannyo di sinan tu untuak pambasuah kaki. Ha, dilatakan di siko cibuak. Ha, ko cibuak. Ko cibuak. Nan cibuak ko dari tanah babuek minggu, bantuak minggu, bantuak kendi bantuak. Ha, tu nah, dilatakan sanduak nan ciek. Kan dari tu kok ado pantun lah. Cubadak tangah ilaman dijuluak jo ampu kaki, serak sumerai ka tapian nak. Ha, jadi mangko itu dia ado ni nan. Usah lamo tagak di laman, itu cibuak basuahlah kaki, lapiak bantang manantian. Ha, itu, jadi dibasuah kaki jo cibuak latak di ateh batu ko. Mangkonyo, ha, jadi dibilang ganok dietong ganjia. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, salapan jo tanggo. Jadi nan tanggo ko kalau urang di Minang dari ateh. Dari lantai di kapalo janjang tu tanggo namo. Jadi mangkok naiak dari janjang baru turun dari tanggo. Ha, kan itu. Ha, jadi dietong ganok dibilang ganjia. Eh, dietong ganjia dibilang ganok. Ha. Itu aponyo di sinan. Sudah itu, ko bandua namo, Pak. Nah, baukia ko, ko bandua. Ko jendela. Ko kan jendela, ko lai ka samo tahu lah. Iko ko bandua. Nan bandua ko sandaran tampek duduak. Jadi, satiok urang naiak ka rumah, kan basanda ka bandua tu. Ya. Dah tu kok jadi pituah. Kok bandua lah kami tapiak, janjang lah kami tingkek, bandua lah kami tapiak, kok pondok lah kami siruak. Jadi, kalau ka pondok, urang lalu basiruak. Tapi, walaupun basiruak, inyo duduak tu basanda jo ka bandua. Di pondok tu ado jo bandua. Ko contoh ko. Rumah urang kini dak bandua dah, kan? Ah, iyo, ado bandua. Tatek ado. Namonyo bandua apo jendela tu, ka apo di jendela tu kan bandua tu. Nah, konsen. Nah, ni bawa namo dereng ni. Ah, itu iko aponyo. Sudah itu, ukiran ko ah. Ha, iko ukiran iko ko aka Cino rakan tak sudah. Ha. Dan kamudian disalo jo ukiran tampuak manggih. Jadi kalau dikecekan ukiran tampuak manggih ko, ha, takeko bantuak, oh. Ado lo maknanyo ciek-ciek. Ah, ko. Ha. Ha, kan ado ukiran rumah gadang lagi ko lah. Ya. Ko ukiran tampuak manggih. Ha, sudah itu babuek jo aka Cino kamari. Ha. Ha, baitu. Ha, baitu ah. Tu aka Cino, mon. Aka Cino rakan tak sudah. Baa kok diagiah namo jo tampuak manggih. Ha. Manggih ko bapantang gugua dari tangkai, kalau idak lah ranum bana. Kadang-kadang lah masiak buah ko nyo dak jo rarak dari tangkai kalau dak diambiak. Tu tandonyo taguah. Ha, tu, jadi tampuak nan paliang taguah, buah ko adolah tampuak manggih. Mangko diambiak tando kaukiran, iko tandonyo idak lareh dek angin sajoak tu. Manggih ko dak lareh dek angin aja. Cubo paratian nang, ba, seka kancang angin dak ado pernah lareh manggih dak. Semua karambia dah. Dak, buah-buah lain tapi. Jambu be mau karajo ko bah. Manggih ko bakal abek buahnyo dak lareh lah. Ha. Ha, aka Cino. Ha, aka Cino ko. Cino ko apo lo, Kak? Nan diartikan aka Cino ko pola pikir manusia di Minangkabau ko idak terhenti doh. Ha. Nyo bakaluak ka bawah, tatumbuak di siko, ko nyo tumbuah siko baliak, nyo bakaluak lo ka ateh. Ha, tatumbuak lo di siko, nyo banuangan, apo lo ka muko. Tibo lo pangana baru dinyo kan. Makonyo dijadian sabagai lambang ukiran rumah gadang aka Cino. Tu kok dikecekan aka Cino rakan tak sudah. Nah, sudah tu ukiran di dalam rumah tu, ado lo rumah tu namo ko tonggak. Tiang lah. Ko ado pakai apo siko bah? Pakai apo lo siko ah? Ko sakek namonyo. Kateh bagian daun. Tu di bagian balah kateh rumah gadang tu ado tu. Ko sakek. Ya. Sakek ko lah ukiran rumah gadang di kapalo. Manjalang ka lotiang ko. Tiap-tiap rumah gadang ado ko dak? Ya, ya, ado lah. Ado dak? Nah, rumah lah sudah. Ya. Ado lah. Iko ko nan dikecekan ko ukiran dama tirih namo. Ukiran dama tirih. Ba ko ado lo ukiran dama tirih ko. Di salingka tonggak ko ado pakih nan ka tumbuah, amo toneh nan ka tumbuah. Mukasuik satiok urang ado mande, pasti ado anak nan ka gadang. Iko malambangan baso satiok induak nan ado di rumah tu, ado anak nan ka gadang. Satiok mamak nan ado di rumah tu, ado kamanakan nan ka gadang. Satiok kakak nan ado di rumah tu, pasti ado adiak nan ka gadang. Ko tujuannyo. Jadi kalau ado nan ka gadang, jan sakali-kali lantai ko tirih tantang tonggak. Mako tonggak ko tiang. Nan tiang ko adalah pemimpin. Sia pemimpin di rumah gadang tu, itu nan tiang. Jan sampai bocor pemimpin ko. Ha, tapi kalau pemimpin ko lah apo, lah pakau ka lah rusak namo dak. Ha. Itu nan tiang. Itu nan kok di lambang di tonggak ko. Sudah itu ado lo nyo buek dek urang, anu namo ko, jambangan. Nah, kalau kecek urang kini pot namo. Ya, ya, nyo ukiran jambangan. Model iko. Iko ado nyo buek dalam takah iko. Aponyo? Ya, ado buek takah iko. Ado nan badaun bagai, ado nan babungo ya, di jambangan tu. Ko. Iko. Ko ado nyo buek ukiran rumah gadang dek urang di dindiang biliak. Ko. Jadi, salah gambar bungo bapot, kalau baso kini. Ini dulu tu, tu nan bungo di jambangan namo. Ha, ko. Ko jambangan. Ko jambangan namo. Ini nyo buek gambar ko dalam di rumah. Iko ko malambangan baso kamanakan dibina. Karano ko bungo. Jadi bungo ko butuh dikasuah, butuh disiram, butuh dipupuak. Jadi kalau nan kamanakan butuh ditunjuak, diajari. Baiak pun dalam sacaro agamo, baiak pun ilmu umum maupun ilmu adat. Itu tangguang jawek antaro bapak jo mande, katigo jo mamak. Tu dindiang di dalam kamar tu. Ha, kalau kini kan ndak nampak tu. Kiro-kiro dindiang ko lah tibo ko. Itu mukasuik lah. Jadi dak asa babuek-buek sajo. Ha. Nan buek apo kok teliang gitu kan? Tu ah. Nan kok teliang takah iko, iko ko tonggak teliang kamari. Ya. Iko teliang kamari. Nan barando dak samo barek dah? Dak, dak samo barek dah. Barek lah sabalah kan, Ya. Saruang arah ka pangka, duo ruang arah ka ujuang. Ya. Nyo teliang. Ha. Ko pakayu, ya. Sakeko buek pakayu. Ko tonggak ko. Ya. Ko pakayu tadi. Ya. Ko tonggak. Ko condong ka nin. Nah, iko condong lo kamari. Jadi nyo lah tarik manarik antaro iko jo iko, ko condong ka nin, ko condong kamari, itu lah tarik manariknyo. Oh, iya. Dak ka mungkin nyo ambuih dek angin di siko, toyong ka nin lo, karano iko ko nyo lah kaniak condong ah. Ya. Nan iyo baitu lo, nyo kaniak lo condong ah. Kalau ka nyo tarek, iko ko manumpu. Nyo lah samo-samo dakek ko ah. Makonyo rumah gadang tu dak pernah kanai skor. Ka sampiang kamari baitu juo ah. Ko. Jadi dak ado. Itu ko rumah gadang ko dak pernah runtuah dek gampo doh, baco adaik ka nyo moyak. Karano nyo lah tarik manarik. Baitu pikiran urang dulu, alun tarjadi lah nyo pikian dulu. Padahal nyo talatak di ateh batu bulek, bah. Kacik tu, bah. Ha, dak panah lapehnyo dari tonggak tu kan. Ka bawah kacik kadang. Ka bawah kacik, ya. Ha, dia dak panah lapeh dah. Oh, tu minyak. Rumah ko lah sudah tagak, lah sudah lakek paran, lah sudah lakek pakayu, lah kokoh, baru diagiah sandi ko. Kudian. Dak sandi dulu lah. Ha, dak sandi dulu lah. Kok kini kan pondasi dulu. Ya. Kalau dulu dak, tagak rumah dulu nangkok sandi. Bang, naiak sandi. Eh, dak ado salah lah itu, itulah lah kalabiahan ilmu urang dulu tu, dinaiakan dah sandi tu. Dinaiakan ujuan Sandi ko. Kudian. Sandi kudian. Baa kok batua? Kalau bapikia urang kan sangat, kalau jo caro logika kini kan salah tu. Ya. Ma nan dulu, adat jo agamo? Kalau dulu, dulu adat. Dulu adat. Ha, alun baagamo urang Minangkabau lah baradat dulu. Ha. 300 tahun sabalum Masehi lah kokoh adat Minangkabau ka. Gitu. Nah, jadi adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ha, jadi adat dahulu tapi sarak sandi ah. Sandi datang kudian. Itu di bawah agamo. Bukan di bawah, mah sandi tu iyo di bawah, di bawah tampek sandi kuek mah. Iya. Nah, nak tagok basandi batu, nak licin balantai papan. Kan baitu. Ha, jadi sandi batu. Jadi dia tu kok, sandi ko, kudian datang lah. Jadi adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ha, gamo ko kudian di Minangkabau daripado adat. Tapi disandikan kian adat tadi. Ha, itu manampuah proses nan panjang. Manampuah proses nan panjang itu. Itu mungkin banyak segmen-segmen lain dalam sejarah. Ado baa nan kok banamo Padang Sibusuak, baa nan kok banamo Kiliran Jao, baa kok banamo Sungai Lansek, tu ado kaitannyo di dalam sejarah tu. Ha, tu lain carito tu. Dak asa bagi-bagi namo sajo. So, dak asa bagi namo doh. Ado pantun, anak rajo di Pulau Punjuang, balahan rajo dari Jambi, asalnyo rajo kaduo. Rajo Minangkabau ko awal partamo dari Jambi dulu. Oh, gitu. Ha. Itu aponyo. Ndak bisa dia apo-apo sih doh. Ha, gitu. Kemudian, rumah gadang ko, lah kokoh tagak takah itu ko sagalo macam tu, itu makonyo di rumah tu diatur lo tampek duduak lai. Ndak usah sembarang duduak. Ndak usah sembarang duduak sajo. Ha, ko sketnyo di bawah, ha. Iko kamar. Ha. Ko kalau apo kamar di ujuang, kalau untuak baralek ko kamar anak daro ka. Ko kamar anak daro. Nan iko ko kamar kakak, ko ado lah bakakak nyo, nyo balaki nyo, nan kaciak, nan tuo turun ka bawah. Oh, gitu. Ha, balaki ko sorang lai, nan iko ko turun ka pangka. Balaki sorang lai, nan iko ko harus bapikia buek rumah. Jan sanangnyo ngangkuang nan lai-lai. Ha, itu caro ah. Jadi, itulah diansua-ansua lu. Oh, diansua turun, eh. Ya, diansua-ansua turun. Jadi, yang partamo, balaki siko, ha, ko kakak, ko kosong baru. Iko balaki sorang lai, iko kakak amu ni. Balaki sorang lai, iko kakak ko pindah kamari. Turun kamari. Balaki jo, ado urang balaki sorang lai, ko harus bapikia untuak mambuek rumah lai. Ko kan 3 taun lai, mungkin adiak den ka balaki lah, atau satahun lai. Den ansua-ansua lah maramu kayu lu je. Ha, itulah kiro-kiro tujuannyo. Tak samo dek, idak buntuan lah. Kalau urang kini kan buntuan ko kamar untuak si anu lah, kamar untuak si anu, dak ado pindah-pindah lah. Tu kamar. Sudah itu, tampek duduak. Iko tonggak di ateh pintu ka dapua, ko pintu ka dapua ka. Ha, ko tujuan sampai pintu ka dapua. Ko kamar ko, ko untuak panyimpanan guno, ko gudang lah. Ini nan kamar bafungsi tigo lah. Di siko duduak urang sumando, sampai siko, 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 duduak urang sumando. Ha. Di siko ko, ko duduak tuo rapulai. Ha. Ko lah beda lah ko lah. Ko ado kasua ko ngah. Duduak tuo rapulai. Di siko ko banta banggik. Ha. Ko banta banggik siko ka. Banta banggik ko tampek duduak marapulai. Ha, tu jo anak daro dipasandiang di sinan. Ha, sudah itu di siko ko tamu nan datang dari rumah urang gaek laki-laki. Ko siko latak sado ko. Ko kamari ah. Sudah itu, iko ko tampek duduak niniak mamak. Nan ampek jinih di siko. Ha, ko. Ko ah. Ko siko urang ko. Atau jo biriannyo. Sudah itu iko duduak kaum nan sasapasukuan. Kamari. Ko, taruih kamari. Sampai siko. Ha, jadi kalau misalnyo nan baralek urang Tanjuang, laki-laki urang Tanjuang siko duduak ah. Urang sumando urang Tanjuang siko duduak ah. Tuo marapulai siko duduak ah, marapulai di siko, di bawah banta banggik. Ado banta banggik tu ah, tu bagiah lo balidah-lidah. Di bawah tirai langik-langik. Ha, sinan lah latak. Nan iko ko namonyo labuah gajah. Ko labuah gajah lah. Ko sampai kamari labuah gajah lah. Ha, tampek tonggak. Tampek sia siko, tampek urang pandai anak mudo. Misalnyo kok ado urang nan bararak dari rumah laki-laki ka naiak ka rumah padusi ko, ado anak indang, ado tukang talempong, ado nan tukang gandang. Siko duduak ko, padu sandiang, tamasuak urang mudo-mudo. Nan alek sarangkuah nan pai satampuah nan pulang sagondong. Ha, sikonyo. Badu pungguangnyo, kamari madok saparo, kamari madok saparo. Ha, jadi supayo murah janang ko maatur ka pandak siko. Ha, ko latak jamba siko ka. Ko latak jamba siko ka. Nah. Di siko ko duduak tunganai rumah. Ko ah. Kan ko ado siku sajo ko ah. Ya. Siko duduak tunganai rumah. Ko ado tunganai agak baduo, agak batigo, siko duduak ko ah. Ah, mukasuik duduak siko ko untuak mancaliak sampai ka dapua lah, masak ko lah di dapua ko. Nan ka ditatiang ka ujuang. Ha, tu. Di siko ko duduak bundo kanduang. Ko duduak bundo kanduang siko. Ko, bundo kanduang. Nan. Sudah itu di siko ko, ha, ko kan nyo gadang luang ko. Ya. Kan duo luang ni ko. Ya. Ko, ko. Di siko ko duduak andam pasumandan. Pasumandan. Mandan nan padusi. Ya, ya. Ya. Ko bundo kanduang. Bundo kanduang ko nan ka maatur jo sampai ka dapua, dipasanan ka sumandan. Eh, sumandan, tolong kecek ka urang dapua, sek masih kurang urang, ha, alun cukuik, nan ka ditatiang ka ujuang lah. Ha, sumandan punyo karajo. Beko sumandan ko lo nan manatiang ka bagi urang nan tamu nan padusi. Sumandan ko lo nan manjanang. Sumandan ko nan ka mangiak nan barek sinan. Kalau laki-laki ko anak pisang. Jadi, padusi dak anak pisang doh, sumandan. Sumandan. Iyo. Ha, itu hikmahnyo sampai ka dapua, sampai ka balakang itu, baperan barek urang sumandan di rumah sumandan lah. Itu sampai duduak lah diatur. Di siko ko sitindiah. Wah, ha, ko dindiang, ko sitindiah namo ah. Ya. Ha, iko ko ado tingkok siko ko. Ya, lubang kacik tu nah. Ha, ado lubang kacik siko. Ya. Tujuannyo untuak mancaliak urang nan duduak di siko ko. Inyo naiak di ma nyo harus bisa duduak lai. Kadang-kadang iyo lai sapasukuan jo awak, tapi ado sangkuik pauik, ko dak kamanakan, ko dak adiak, ah, tu dak mungkin awak duduak samo dakek dah. Iyo. Ha, ko lah dak ado tampek duduak dah, babaliak nyo ka bawah baliak. Nyo duduak di siko ah, di asian tampek duduak kurisi siko. Ko barando. Ko lah nan tujuan barando. Urang lah talonsuang naiak, ko ado nan di ateh rumah, sangko barando nyo naiak ni. Oh, gitu. Ha, dak lo baliak lah ka bawah bana nyo lah. Dak laman nyo lah. Dak lo laman lah, nyo duduak di siko lu. Ha, sinan sampai duduak di sinan. Ah, cak itu mameh fungsi-fungsi rumah gadang lah. Itu nan lahia baru tu. Nan lahia baru dah gitu. Ha. Baa nan kok sampai di siko duduaknyo urang sumando, ah, ko apo tuo marapulai, karano iko urang mantuo marapulai maanta urang sumando. Bisuak pagi dak di bawah tirai ko duduak lai dah. Baraliah nyo kamari ka tampek duduak urang tuo tadi, urang tuo bageser duduak siko. Siko anak dah marapulai duduak lai. Oh, di biliak. Eh, tampek biliak duduak lai. Pambalakang ka biliak dalam. Itu tandonyo lah naiak pangkat inyo, baso inyo tu lah ka manjadi kapala komandan regu sinan. Jadi, kekuasaan inyo tu dari bawah, ah, tu lah sampai, sehinggo tujuannyo murah maninjau ka jendela ko. Ko, jendela ko, ya. Supaya maninjau. Ah, lah nyo ka sinan. Di sinan pandangnyo lapeh sambia bapikia, ah, nan ka dibuek di rumah urang ah. Kok gurun ma ko lah nan kareh lai ko nak manuruko. Kok sawah di ma ko lah nan ka dipangku. Ha, itulah nan kato Maleriang tadi babaliak. Beko dikecekan ka bini. Dak mungkin den dak iko se salamo kau, kau. Ha, di ma ko lah ado sawah nan ka den pangku ko. Nan ka kito pangku. Atau gurun nan ka kito paladangi. Ha, tu nan paralu, cubolah tolong tanyo ka mande jo apak tu. Dek bapak ko nyo sampaian ka Tunganai. Ha, dek Tunganai mau mangeceknyo, tu lai ado sawah nan nyo pangku dek urang lah. Kini dimintak sawah pangkuan urang dulu, beko disuruah pangku dinyo. Ha, tu awal. Mulai mamangku tu, tolong samo-samo dulu. Tolong Tunganai dah. Ayo, kalau di alam panjang, kalau di mudiak, batolong ka ladang samo-samo, bagilah tampang kantang agak sakilo surang lah. Ha, amun dapek tampang kantang agak 60 kilo ko, samacam kan tu, apo dah, tu. Jadi diagiah modal, diagiah pokok urang sumando tu. Dak cok kini lah, kini batanyo sumando kanai, kok iyo ka bini ang manggek den, nah. Pasuang agi balanjo sakilo nah, dak bisa itu dah. Ah, karajo memang. Ah, tantu dah. Ah, ndak itulah. Diarahan, itulah gunonyo tadi tu. Kemudian iko ko banamo tonggak tuo ko. Ko tonggak tuo. Nan ko disabuik tonggak tuo ko sandaran dek Tunganai tadi. Tunganai ko satiok naiak di ari alang, di ari harus iko duduak. Tak amuah lampaui ka ateh dah. Di sinan nyo minun jo aia labu jagik tadi tu. Ah, tu duduak Tunganai sinan tu. Oh, dak buliah. Kecuali kok ado nan ka nyo karajoan. Iko ko pamedan nan urang sumando. Dia. Itu bana lah isi dek urang dulu manciptakan rumah gadang. Ha, itu sagelintir baru tu. Alun kito cari ka dalam alai, panjang ka dalam alai. Cuma nan jaleh kini ko, co jago nan iko ko lah, tampek duduak awak ko. Bek tampek duduak nan dikaduduak itu ado fungsi. Sabagai awak urang sumando duduak balakang ka biliak dalam, walaupun sumando nan lamo jo sumando nan baru. Itu kok mangkonyo duduak urang sumando di salirik bandua di tangah. Ah, kecek urang di dalam baralek tu, angko balirik bak karang, angko batambo bak masiang, antah nan idak dilirik, antah nan idak ditambonyo. Dek karano Datuak duduak di nan tinggi, ayo balayang pandang jauah, tukiak pandang nan ampia, tu, kok nak tantu lo ka janang basugiro, ditanyo ka inyo. Lai dak ado salah lai nan sumando lai duduak di tampek, Tunganai lah duduak di tampek, tamu lah duduak di tampek. Hanyo jawek di sinan baru nyo kecek lah data bak malantai papan. Balicin bak malantai kulik lah, bak bakilek bak malantai kaco keceknyo dak. Ha, itu baru nyo akui lah, nyo akui dek urang itu baru di dalam, lah duduak urang ko baru disampaian carano ka ujuang lai. Lah sampai ko carano kami ka diban sagalo datuak kan baitu. Ah, takah itu mameh urang dulu. Kalau ado nan salah, dijapuik urang ko jo carano elok-elok, dicari tampek duduak lalu dikangak mamuluang ko saketek ah. Ko si anu nyo ka duduak siko ah. Ah, dijapuik jo carano, dieriang ka sinan. Cak tu sopan lah. Eh, siko, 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 dak macam tu. Ah. Ah, baitu bana nan manusia nan dikatokan urang nan baradat. Itu hikmah nan takanduang dalam rumah gadang lah. Tu sagelintir baru tu. Kalau ka dicari, ba nan kok takeko sasak ah. Kulik batuang nan masak. Tu di dia. Karano nyo iko ko tinggi. Jaleh ka ampasan angin jo ampasan ujan. Nyo nanti dek batuang. Tah. Kulik batuang tu dak ka bagainyo dek aia dah. Ha, palinduangnyo tonggak. Jadi palinduang tonggak ko harus dicari batuang nan masak. Jadi, tu jo mangko dicari batuang nan masak ko. Karano ka malindungi tiang. Di rumah ko kan tiang ko kan tonggak ko nan tiang lah. Kalau lah patah tonggak tu lah ka jaleh lah, ka lapah runtuah rumah lah. Ah, mangko dilindungi jo batuang nan masak. Ah. Jadi anak kamanakan ko harus dilindungi jo ilmu. Jo ilmu pangatahuan. Ah, ndak amuah manggadang se awak lah, kacak langan bak langan, kacak batih bak batih. Kalau, oh, den nan bagak, den nan apo, ndak tu, jo ilmu. Ba bantuak manusia ko. nan sasuai jo keadaannyo, baa karakter anak kamanakan awak nan sasuai jo keadaannyo, dicarian, dijalan-jalan. Itu ilmu. Baru bisa saiyo kamanakan tadi jo awak, baru bisa saiyonyo baradiak bakakak. Ha, itu kungkuang tu tujuan nan dibuekan jo Sasak tadi tu. Batuang nan masak dicarian. Jadi, istilahnyo bana, kalau dak ado di awak dicarian urang lain. Makonyo satiok rumah gadang punyo surau dulu. Dicarian guru urang lain untuak manunjuakan pangalaman ka inyo. Itu kok satiok rumah gadang pakai surau dulu. Ha, disuruah anak tadi ka surau, kamanakan tadi ka surau. Dicarian urang nan bailmu di sinan diisi dado, diisi kapalo. Ha, kok kini kan lah banyak urang nan bailmu tinggi. Lah sekolah inyo, lah kuliah, lah S1, lah S2, ko sagalo macam nah. Tapi keimanan alun taisi lai. Karano inyo dak ado di surau. Hanyo dulu harus samo diisi. Baru nan kok sasuai adat basandi, basandi kitabullah. Ah, itulah tujuan nan dibuek dari takanduang dalam rumah gadang, hikmah. Dan kemudian, rumah gadang ko adolah satu lambang di Minangkabau. Lambang, simbol. Istilahnyo simbol ko, kalau ado rumah nan baponcak atau rumah nan bagonjong, di balakang pasti ado bapusako. Ha, itu. Pasti ado bapusako. Kalau indak nah ado pusakonyo, pusako tu, pusako randah, tapi ado. Nah, kan itu. A nan dikato pusako randah ko, malakoknyo seseorang niniak dulu ka seseorang mamak atau ka rumah nan ciek lai. Kemudian inyo lah lamo-lamo diagiahnyo dek mamak tadi baruntuak. Itu dinamokan pusako randah. Pusako randah. Ya, itulah taruih dari rumah balakang tadi. Jadi, kalau dalam datuak, harus ado rumah gadang. Itu simbol lah. Kalau indak ado datuak barumah gadang, datuak nyo latar balakang iko. Simbol tando rumah gadang ko tando urang bapusako. Jadi kok ado datuak dak barumah gadang, berarti datuak indak bapusako. Ah, datuak kensek tu, kensek tu. Ah, itu tu lah bakaja. Samo jo datuak tu nyo tu. Pak Datuak wai je. Kan lah, pi den urang lua nagari bagi galaran Pak Datuak. Dak urang di nagari Koto Gaek, dak urang di nagari Koto Jawi-Jawi dah. Ha, sahinggonyo urang lua nagari nan mamanggia den Pak Datuak. Ha, apo Pak Datuak keceknyo kan. Pandai lo nyo urang jo bahaso langik, tapi nyo Pak Datuak tu pandai nyo ka den. Ha, itu. Ha, nan Datuak ko dak ado bahaso Inggirih dah. Jadi, ya, tapaso nyo Pak Datuak ka den. Ha, jadi nan lambang dari Datuak adolah ko, rumah gadang. Baa kok rumah gadang ko lambang ah? Rumah gadang sairiang jo rangkiang. Rangkiang tu bahaso Karo lumbuang. Lumbuang sibayau-bayau. Ha. Ka pananti agiah anak kamanakan. Ka pananti dagang nan jauah. Ka paimbau dagang di rantau. Kok ado urang nan baliak di rantau, kok iyo lai pulang kayo, elok lah galak. Kok pulang bansek, ah, itulah lumbuang tadi mambakai, malakik akanyo tumbuah di kampuang baliak. Jadi, itu tandonyo urang bapusako. Jadi, kalau ado saurang mamak manulak kamanakan, pai dari rumah gadang, ah, tu mamak gadang salawa nah. Dak niniak mamak salawa gadang tu dah. Ya. Misalnyo, "Eh, pailah kau di rumah gadang kau, kau. Dak, apo lah, dak patuah kau ka den. Ah, mari sawah dalam ambo, pai kau dari siko." Tu dak cak itu tu. Walaupun baa ka bareknyo kesalahan anak kamanakan padusi tu, indak buliah dihukum mambuang tu. Kan tarok bana lah nyo basalah barek, ya. Misalnyo basalah nyo kawin nyo sasuku. Dak, tulak dari nagari. Itu undang-undang niniak mamak baru kini nah. Kalau niniak mamak lamo dak baitu doh. Nyo buang ka tandan, gantuang ka tandan pisang masak, buang ka lauik peti santan. Itu pituah Minangkabau. Latakan urang di ujuang tanjuang. Kau kini dak sasuai jo kami lai doh, dak baturuik adat jo pusako, utang alun bayia, salah alun batimbang. Pai uni tu utang awak di ujuang tu ah. Ha, elok buruak jan kau caliak kamari. Terkecuali kematian. Dak buliah nyo baradek lah. Dak buliah lah. Ini baradek nan dak buliah, ditulak dari nagari. Tu sio-sio karajo nan, a nan ka nyo makan, a nan ka nyo akuak. Idak apo sangko namo tu. Ah, kok kini kan ndak lah, suruah indak buliah pulang lah. Indak buliah pulang lah, indak buliah apo. Ah, itu salah. Adaik nan ma tu. Tak ado. Nyo gantuang ka tandan pisang masak, buang ka lauik peti santan. Jadi mambuangnyo tu dak buliah jauah. Buang ka ujuang utan awak. Kok agak lamo ko dibuang kamari dari Koto Gaek. Nyo cubo lah di siko. Ha, kok kini banyak ko buang kamari lah, rami lah siko. Ha, tu kan lah rimbo dia mulai ya, suruah rumah nan dak. Ha, gitu. Atau kok disuruah nyo marantau jadi jo. Kok dak, pailah kau sementaro marantau lah. Iko bekal untuak pai. Oh, itu diagiah bekal lah kalau pai, Pak. Tantu iyo, kamanakan awak mah. Salamo mambuang ciek dek ayah, nyo alih je sabuk urang. Ko kamanakan ka dibuang lah oleh partner gitu. Dak urang lo. Dia kadang banyak yang pai, pai, pai lai. Ah, nah. Aduh. Kalau ka dipikia-pikia lah, dek dak bakaji kini dek turut-turutan nah. Eh, si anu, kau laki kau sia, sapasukuan, carai je lah kau. Manyuruah urang carai tu dosa besar itu. Pi adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, disuruah nyo carai je laki, padahal nyo lah baranak. Doso besar. Di ma latak adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Nyo bukan disuruah carai doh. Cuma hindari hidup bermasyarakat. Bek nan tulisan titik untuang tu dari Tuhan Allah nah. Garis inyo tu dari Tuhan Allah nah, dak bisa batua-batua nah. Kalau dak ado garis, dak ka basobok lah, baco a ka hebat urang tu, baco a ka bapacar urang tu. Kalau dak ado garis, dak ado lah. Jadi kalau urang nan tahu, kalau lah ado garis tu, manyuruah urang carai ko, ko doso urang paliang gadang, ah. Ah, baco lutuik kambiang, lutuik dek sumbayang lah, dak kado pahalo tu dah. Jan lai kecek lo ka sero-sero lai. Ko dek awak apak, bro. Itu hak inyo. Agamo dak malarang lah. Ha. Cuma caliak baa bantuak kasalahan inyo lo, kan itu. Di ma tibo. Kuah. Satu, duo, tigo, ampek, limo. Ampek kali limo bara? 20. Badidirian undang 20 di Minangkabau. Salapan untuak nan wajib, 12 untuak nan sunek. Di ma tibo salah urang ko. Oh, kok disamun saka, caliak baju nan cabiak, kok di muko baju cabiak dak nyo samun dek urang tu. Pasti babantah bakalai. Tapi kok di balakang baju nan cabiak, ha, iyo nyo samun dek urang nah. Atau pungguang di balakang nan bangkak nyo tokok iyo balok kawan nah, tu iyo nyo samun nah. Ha. Tapi kok kaniang nan kanai dulu tu tando bacakak mamadok kalawan nan dak ado, dak ado tu. Itu badasarkan pado Quran. Ha, sandio, ha, Nabi Yusuf jo Zulekha. Kok iyo si Yusuf nan salah, baju sia nan cabiak? Baju Yusuf, di ma baju Yusuf nan cabiak? Di balakang, Zulekha mangaja. Lapeh Zulekha daripado hukum Firaun. Yusuf. Dasar agamo. Dek tu kok harus mangaji niniak mamak tu, dak jan lah arok di sambarandang deh. Wah, lakek baju itam, lakek apo lah, gadang lonjak gitu nah. Dak tantu lah, lapeh makan lah. Barek tugas lu. Ha, itulah barek. Jadi, mangkonyo fungsi niniak mamak ko dak saketek tu. Mangkonyo simbol yang pertama adalah rumah bagonjong. Beko lalu urang ko rumah ranggek sia, eh? Oh, ko rumah ranggek si anu. Oh, berarti nyo ko urang asli. Ado pusako lakang. Kalau idak, idak urang asli, kalau mari datang baru kecek urang. Ba datang. Kok ado putuih suto uleh kulendam, putuih kulendam, putuih mansiang, jadi suto sadolah. Dengan iduik bakarilan. Ndak bisa lah inyo di itu-itu tu, si anu baru datang lo lah. Urang ko dak ado tumbuah siko lah. Kok ado urang tumbuah dari daerah nagari awak, kan dak ado lah. Ado urang tarangga tumbuah cuek sinawan, turun samo jo kabuk. Ha, kok ado nan turun di Bukik Gunuang Siriak tu baru apak ana. Pasti ado asa usua datang. Datang lahia di Ruhun Jani, ya, itu di waktu zaman Nabi itu. Ha, anak terakhir rajo, Nabi Adam banamo Yasid. Yasid baranak banamo Sutan Zulkarnain. Sutan Zulkarnain baranak balahia tu Sari Dirajo, Maha Dirajo, Marajo Alih, Marajo Depang, Suri Dirajo, Maha Dirajo. Itu nan balahia dari Ruhun Jani ka Banda Ruhun. Dari Banda Ruhun baru nampuah Lauik Basa sampai ka Lauik Sailan. Di Lauik Sailan baru balahia ka alam Pulau Paco. Sorang balahia ka Ruhun Banda Cino. Sorang lahia babaliak ka Tanah Arab. Mambawa pusako sorang-sorang. Kan itu. Ha, itu mungkin untuak salanjuik bisa ang bahas tu. Ni dak buliah sa tanyo deh. Ha. Baik tu panjang ka balakang ya. Jadi, Pak. Jadi, itulah lo. Jadi, dak ado urang nan tumbuah lah, pasti ado datang. Kalau jo Apak kurang satujunyo, panono titiak pandito di baliak telong nan batali, di ma turun niniak kito dari puncak Gunuang Marapi, salah. Tapi kalau turun dari gunung, dari lereng Gunuang Marapi, diakui. Tapi datang dari ma? Semua tibo dari lereng Gunuang Marapi tu. Tabang jo angin gen. Ha, asa usul tetap ado. Tetap ado. Ha, di bisuak kito cari di semen salanjuik. Dari ma niniak urang Minangkabau? Asa kato Minangkabau. Ha. Ko baru nyo sabuik urang, dek madu kabau nah. Lai nyo akui dan jo, ah. Indak dapek pangakuan urang Jawa, tapi kini tu, Pak. Ah, makonyo dek dak itu. Nyo kok dapek, ado urang nan ilang, ado urang nan mandapek. Kok dak ado urang ka ilang, kok urang ka ilang, ado urang mandapek, ado lah. Kok urang mandapek tu, ado urang ka ilang, dak ado lah. Baa carito lah. Ah, itu. Ha, jadi kalau dapek, itu untuak salanjuik nanti kito bawa situ lai. Babantuak nan banamo Minangkabau dari ma asa kato. Bisa dikaji jo lansuang jo asa-asa nagari lai. Lai, apo kandak lah. Alah lah, tapi tantu balanjut, basambuang. Nan namonyo sejarah tu basambuang lah. Oke. Ha. Dak amuah asa disabuik sajo lah. Talok sajam deh. Oh, indak. Ha, ini ko untuak salanjuik, oh, ini mungkin untuak nak nyo ingek dek kawan-kawan nanti di acara yang akan datang, eh. Ha, kito itu. Kito kaji lo dari ma niniak kito datang tu, ya. Ya. Ha. Lamo tibo se siko lo ko kecek, eh, di puncak Gunuang Marapi, ya, baruak nah. Baruak lah baliak Gunuang Marapi ni. Ha. Dek lawik sampek jalo, sampek jalo, ya. Ya. Dek tanah bala darek alun lai tibo ado lai. Lawik, sampai ka puncak Gunuang Marapi, tabanan urang Arab. Kok sampai aia ka puncak Gunuang Marapi. Sadang kini ko, singgo Padang tu lah manapi-napi lo aia tu ka Pasia Arab dak. Ya. Jadi kalau seandainyo tinggi Gunuang Marapi, bara kilo dang dah. Antu lah dak kado niniak awak kamari tu. Ma nyo ka tingga tu? Di ma lah lari dari tanah Arab tu? Dak ado carito, dak tamakan di logika tu, tu asa mangecek tu. Ado yang dia polisi buliah ditanyo. Nah, ilang kito cari, tabanan kito sadan tu. Insya Allah. Ya, untuak segmen salanjuik kito kaji tu. Lai baa nan asalnyo Minangkabau, dari ma niniak Minangkabau, baa kok banamo Minangkabau. Ko asa bajawek se jo nan kubuang, dek madu kabau nah. Ha, kalau urang Jawa lai nyo akui urang Jawa ni. Ado amuah urang Jawa ngaku dulu, tapi nyo dak pakai itu doh. Dalam sejarah. Inyo manjajah tu nyo buek pilihan siapo ah. Tapi baa caro Minangkabau nan kok lapeh dari penjajahan tu, ado tu. Tu Wiro Sableng tu, tu sejarah Jawa ado nyo buek je pilihan Wiro Sableng tu, ha. Kama manjajahnyo Jawa tu. Ha, jadi untuak salanjuik. Jadi kini ko itulah isi nan terkandung di dalam rumah gadang. Jadi kalau dapek sabagai mamak di rumah gadang, di nagari, harus tahu baa bantuaknyo rumah gadang ko. Harus tahu baa tujuan rumah gadang ko. Harus tahu apo nan takanduang di rumah gadang ko. Baru tahu niniak mamak jo pangkeknyo. Kalau segmen nan lah lalu kan itu pakaiannyo. Ya. Tu harus tahu nyo fungsi pakaian nyo lakek tu. Tak amuah doh kok gagah, apo lah ka gagah pakai nek mamak macam urang-urang tangah sawah mah. Tapi nyo takanduang isi di dalam tu apo? Ha, itu. Jadi itulah kok dapek bisuak kito sambuang. Itu untuk malam kini mungkin sekian lah. Jadi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.